Chi hk'aw ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve chaw suh chaw naˬ ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh chaw naˬ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ le mawꞈ htawꞈ saˍ kehˬ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, ngaˇ nyi ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo le 11 nyi taˍ leh 15 nyi awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ hk'a peu-eˬ le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo hti daꞈ ve naˉ le hk'a peu-eˬ 1216 pawˆ ceˇ mehˍ le. Naˬ ve 1208 g'aˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve 171 g'aˇ gaˬ ve ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 11 nyi awˬ ha pa April ha pa taˍ leh 15 nyi awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve chaw suh ve hk'a peu-eˬ 171 g'aˇ ceˇ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ hk'e ma maˇ gaˬ ceˇ, aˬ laˬ hk'e 20% hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le chi hk'awꞈ ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve maˇ cawˬ ve le chaw suh ve ศูนย์ hpehꞈ ve naˉ tuˬ nyiˇ aꞈ hpehꞈ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le. 21 จังหวัด cawˬ ve ceˇ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw maˇ suh ve naˉ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh ve ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo 21 จังหวัด cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ maˇ jaˇ ve naˉ le ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve lehˬ จังหวัดพัทลุง ceˇ le. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh naˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ จังหวัดลำปาง ceˇ chaw naˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh maˇ jaˇ ve lehˬ กุฏิ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve venˇ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ naˉ le กุฏิ hpawˇ ceˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ te hpiˆ te yaꞈ ve le taˍ nyuꞈ yuˬ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 5005 คดี ceˇ. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ กุฏิ ceˇ peuˬ aˉ k'o สมุทรปราการ leh เมืองนนท์ hpawˇ ceˇ mehˍ. Le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร te hpiˆ te yaꞈ maˇ jaˇ ve maˇ oˬ ve lehˬ le tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve ceˇ. Le ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te hpiˆ te yaꞈ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le 11 nyi taˍ leh 16 nyi awˬ ha pa April ha pa 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ te hpiˆ te yaꞈ leh taˍ nyuꞈ saˉ naˉ geh awˬ taˍ gaˬ taˍ ve คดี hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 5228 คดี ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh กำไร EM k'oˆ ve le shu laꞈ kawˍ naˉ le tcuhˉ a ve kaꞈ 37 g'aˇ ceˇ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ paˉ awˬ hk'e maꞈ toˉ k'o maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ te hpiˆ te yaꞈ ve lehˬ maˇ heˆ law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve le yuˬ g'a maˇ jaˇ ve กุฏิ le 382 คดี ceˇ กุฏิ hpawˇ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดสมุทรปราการ hpawˇ 306 คดี ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh จังหวัดนนทบุรี 292 คดี ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te hpiˆ te yaꞈ maˇ ve lehˬ le tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve naˍ baꞈ teˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh maˇ jaˇ ve awˬ maˇ oˬ ve mawꞈ htawꞈ saˍ kehˬ tcuhˉ leh le uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ teˇ hpaˍ maˇ hk'awˆ ve htaꞈ pa taw law ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ hk'awˆ ve lehˬ shu awˬ pon maˇ heˆ le. Neˇ hui awˬ to awˬ pon neˇ hui a shaꞈ htaꞈ g'a ga htaꞈ g'a ga haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ saˍ kehˬ tcuhˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ te leh le uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ cawˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'awꞈ ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ taˍ ve caˇ laˇ taˍ leh chaw suh chaw naˬ ve leh le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ Koꞈ ca la caw teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ leh taˍ nyuꞈ yuˬ leh hk'a di hpehꞈ ve le, caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve htaꞈ neˇ hui maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve law k'o le, neˇ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, muiˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh htawnˍ hk'aw lo shu yuˬ haw laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ le, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ